Alif Lam Mim. Nah teman-teman, di sumur ini saya kebetulan mampir, kemudian bikin konten sebetulnya nggak sengaja ya. Nggak sengaja datang ke sini, hanya mampir sholat dan dan di depannya ada sumurnya. Kemudian saya bikin konten waktu itu baca surat Al-Fatihah. Tapi ada yang komen di situ, ada sensasi ketika membaca Quran, ada yang seperti suara-suara apa gitu. Ya. Maka kita coba ya. Kita coba membaca ayat Quran di dalam sini ya. Kita coba ya. Nah, kita baca surah Al-Baqarah, baca surah Al-Baqarah 5 ayat pertama. Tes dulu. Tes. Halo. Mantul. Ya, nanti komen ya kalau memang ada suara-suara aneh-aneh, komen ya. Sini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.